OK lidi, my máme za sebou Prague 420, jak môžete vidieť. Užili sme si to? Masakr, po piči, ale mnohem víc uvidíte ve vlogískách a z interviews, který jsme tady udělali. Tomu ver. A teraz sa poďme pozrieť na to, čo sa stalo tento týždeň v rapovej kultúre. Let's go, paď si tam odber a poďme na to. OK, začínáme na domácí scéně, Casanova Bulgária má venku nový album Mate Supreme. Nášup číslo 3 už je konečne vonku. My sme zobrali špeciálneho hostia Patrika Plejca, ktorý s nami prešiel druhú časť tých najlepších burgerov v Prahe, takže už to máme pokryté všetko. Keby vám tam niečo chýbalo, určite sa nebojte nám to tam napísať do komentáru a my už pripravujeme pre vás momentálne Smash Burger, už máme polku natočenú a dúfam, že tento týždeň dotočíme druhú. Let's go. A to je sír? Slaninová je super. Ty kokos. Už máme rozstúpený sír, bracho. To prasačina riadna. Ty kokos, tak za náma Prague 420, už se tady rozkládá. Za 4,20 jsem tady byl, takže skvělý, ty vole, neskutečný věci. Čeku, jak to spadlo? Damn, tak takhle se rozkládají ty stany. Tam jsme si ještě včera felili, dávali dabíčky, kámo. A je to dole. A je to dabíkováno. Takže Prague 420, to neskutečný, fakt jako dobrá kalbička. Byli tady, jako všechno to vidíte, rozhovory o tom, jak se nám prostě jeden Suicide Nova zrakvil a prostě na divokým brku, tak prostě přišel, vykloubil se rameno, pak ho tady týpek z meditace nahazoval, jako ty zážitky, které se tady staly. Já jsem včera musel podat extrémní výkon, vole, dával jsem tam prostě meč, 1v1 v pingpongu, hrálo se o Mason Margella pálku. Ušlo mi to. No, bylo to hodně těsný, hodně těsný. Ale jako pálku mám, takže let's get it, prostě Prague 420. A Berner, ktorý bol pozvaný na tento festiák, si Prahu extrémne užíval, nahodil na Instagram kopec storiek, nahodil asi 4 reelska, teraz taký vlogisek o tom, jak sa vozí v Prahe a on, že we have to do it right on these old school cars, tomu nebudeme hovoriť, že sú to z Polska, akoby fejkové nové autá. Užil si ten vibe, extrémne zhulený, si tam jazdil proste v tom kabriolete a my to ceníme, takže díky moc, že si to podporil takto naše mesto. Shout out to Czech, shout out Prague. Nothing but love, man. Go ahead and hit that. Nebojte se, i s Bernerem bude video, interview. Homer byl jak malý dítě, prostě ty vole viděl svoji modlu a prostě nabíhal tam, ty kokos. Zle, dokonce se objevila i ve vlogu u Bernera. Ja? Jo, Fakt? jak jsi tam mluvil. Nice. A dával jsi rozhovor. Yes. Můžete se podívat, jaký má Instagram. Už to má 10 000 lajků, ty kokos. See you tomorrow. Jack Burner, I like it, brother. The Make Rap Rider D-Tray vydáva nový klip. Young motherfucker, bitch na show tancuje jak Chris Tucker. Bitch na show chtěla odvízt na blow, jakože... Taky se pár odpálil, teda ne to, co si myslíte, ale sérii nových vlogů, ve kterých se vrací zpátky k tomu, co my máme tak moc rádi. Co si spravil? Buchol do toho, no, ale... Sprostý kokot. No, hlavne, že iba v pyžamku kokot svoje. Poď. Poď. Octagon máme za sebou hodne zvláštny turnaj, boli tam remízy, boli tam no contesty, veľa výsledkov dopadlo úplne inak, než sa očakávalo, takže fakt akoby crazy noc. Bohužiaľ my sme tu boli na festiáku, máchali sme, takže sme nemali často sledovať, a keď som mal často sledovať, tak zrovna išiel zápas Rastio versus Jakša, to našťastie bolo docela rýchle. Rastio došiel extrémne nabitý, bolo vidno, že po tom, čo sa stalo vo Fight Night Challenge, ak tam prehral, takže si chce spraviť meno a tie bomby, čo rozdával, tie boli smrteľné, takže není divu, že Jakšu porazil v prvom kole na KO. EP 02 z MJ Beats právě teď venku. Poslouchejte na všech streamovacích platformách. A Jakub Bíra má novú organizáciu GMMA, takže čakám na kol, Jakube. Vidíme sa tam v ringu. Ja chcem ísť hýrom v organizácii, vole. Čo je na tom? Taky můj brovský PPS vydává EP Burnout Diaries. 7 tracků, ty kokos, šlape to taky. Zlé, hodně popičí. Men sa konečne zmužil, odhodlal sa k tomu, poklakol na koleno a svoju životnú lásku požiadal o ruku. Gratulujeme, Menta Justinka. Řezníková hra Poslední exekuce má už teďka venku i videoklip Poslední exekuce. Život není krásný, nápady spásný, nezabraní exekuci, Vladimír je rázný, kapsy prázdný. V Ostravě proběhl další clash
a bylo to dost heavy, 2-8, asi takový highlight jako z celého večera, až na to, že těch 8, co měli proti těm 2, tak se nakonec zmlátili navzájem mezi sebou. Ty koko, jebe, dost brutální. A jedem. Standa Lukáš do toho nastoupil. Tak našel dřeby, Stando ne. Voodoo 808 vydává nový klip, když mi bylo 5. Když mi bylo 5, byli jsme 4 a ve školce byl jeden zmrt, dělal problémy. Exakt posílá ven video, ve kterým se podívá na extrémní boost a pak extrémní pád labelu Fuck Them. Jakša celým menom Michal Novotný je slovenský kreatívec, producent, manažer, podnikateľ a neviem čo všetko ešte. Pochádza z Martina, má vietnamské korene, študoval hotelovú školu v Ostrave a už mladý sa dostal k podnikaniu cez streetwear a hiphopovú kultúru. Bol totiž súčasťou skupiny Dramatics ako DJ. Cez koncerty, eventy a oblečenie sa postupne dostal k manažovaniu celej novej rapovej vlny. Smack One vydal album Smack One, na kterým se objevil Smack One. A poďme sa pozrieť do zahraničia, aj keď troška zostávame stále v Prahe, pretože náš rider Eddie Fresco sa spojil s producentom Benny X, takže veľká international kolaborácia, gratulácie, znie to fajn. Blade vydává track s názvem Versailles Flow. Blady. It's like I can't keep up, but I keep it going on. Keep going on, keep going on. Scream zo Suicide Squad vydáva svoj nový single Claymore. A rovnou nám Scream posílá taky druhý videoklip, tentokrát je to na track Fort Wayne, který je extrémní kopačka, šlapačka, dance. Kimi Talibantonelli, ako ho prezývame, vyhral svoju ďalšiu veľkú cenu. Je to 5. v poradí, takže crazy, čo tento mládenec, ktorý má iba druhú sezónu v F1 momentálne, ktorá prebieha, tak teraz vyhráva všetko jak na kole a ako ja mu fandím, nech sa stane šampiónom. Ako úplne. Je fakt, že príjemný super chalán, Európan tu z Talianska, chodil s Češkou, víš čo, už sa teda rozišli, ale fandím mu stejne. Let's go, Kimi! Máme tu obrovskou kauzu, co se týče krádeže Lega Star Wars v Americe. Na místě činu máme kolegu, který vám o tom může promluvit o něco více. Tak jenom kontrola signálu. Jasně, předávám. Áno, už som v Utahu, som na mieste činu. Sme tu, aby sme odokryli najväčší škandál, čo sa týka Lego Star Wars, čo sa kedy stal. Určite sme v Utahu, dnes sme v Prahe. Poďme sa pozrieť na to, čo sa všetko stalo. Je to crazy as Lego Star Wars, ktoré bolo ukradnuté Brianovi, ktorý chudák je už na dôchodku a chcel si z toho zaplatiť healthcare a všetky tieto veci. Firma Bricks & Minifix mu ho ukradla a normálne proste prišiel youtuber Ben, ktorý to chcel riešiť a chcel dostať to Lego naspäť. Nič viac nechcel, len dostať to Lego naspäť, aby ho mohol Brian teraz predať niekde inde, aby proste mohol svojmu otcovi, ktorý je v nemocnici, pomôcť. No a teraz sa stalo toľko vecí, že on prišiel proste pre to Lego, oni, že žiadne Lego tu není. Potom zistili, že tam to Lego je, tak tam znova došli, oni, že choďte preč, zavolali na ich polícia, že nemáte tu čo robiť. Tam zistili, že polícia je skorumpovaná spolu s mormonmi a spolu s Bricks & Minifix, všetko je to prepojené, všetci chodia do rovnakého kostola, snažili sa aj skrz tú vieru, skrz tých mormonov ich presvedčiť, snažili sa proste všetkými možnými spôsobmi, spravili tam súd, ktorý vyhrali, ako by malý súd, lebo veľký súd by v živote nevyhrali proti také veľké spoločnosti. A ten malý súd vyhrali a keď si šli pre svoje peniaze, pobočka bola zatvorená. Wow, no tak to je fakt prekvapivé. No, každopádne, presunieme sa ďalej, stále sa to zháňa, už majú teda od súdu povolenie na to zavolať dvoch frančízantov k súdu, prídu k frančízantom, tí na nich zavolajú políciu, že ich obťažujú. Polícia je samozrejme s nimi spojená skrz mormonstvo. Out of the way! Chudák Ben musel normálne utiecť do Mexika, pretože teraz mu hrozí 7 rokov v base. Našťastie už to s nimi riešia najväčší právnici, takí tí YouTubeoví právnici a takto proste fakt kapacity a fakt ľudia, ktorí vedia ísť extrémne do hĺbky a neboja sa, že by to prehrali. A akoby už celá spoločnosť je naklonená na ich strane, vlastne všetci fanúšikovia Lega už nepôjdu v živote nakupovať do Bricks & Minifix, takže akoby oni tým, že nevrátili Lego za $200,000, to je firma, ktorá má hodnotu 300 miliard. Nevrátili Lego za 200,000 a teraz kvôli tomu im skončil celý biznis a skončil celé Bricks & Minifix vďaka tomuto pravdepodobne, takže gratulujeme, super to, ale ja už
ja už dostávam nejaké detálnejšie informácie a všetky tieto detálnejšie informácie vám predávam k môjmu kolegovi do izbičky. Kolego, vydrejle, pozrite na to, šerife Tondo. Díky moc. Smlouva byla podepsaná, jo, všechno vypadalo nádherně, jo, Lego set za $200,000, to už prostě něco je. Akorát přišel zvrat. Pobočka získala novýho majitele a ten se najednou tvářil, že o žádném Legu neví. Odmítal vrátit Lego, vlastně odmítal tvrdit, že nějaký Lego vůbec má, který patří tomu Brianovi nebo jeho otci, a taky odmítal cokoliv zaplatit. Jo, takže najednou Lego za $200,000 bylo na skladě tady tohletoho novýho majitele, který odmítá dodržovat tu smlouvu, která byla podepsaná předtím, a zároveň odmítá zaplatit tomu původnímu majiteli, jo, v té smlouvě bylo jasně napsaný, že to Lego patří tomu Brianovi do doby, dokud to ten obchod neprodá. Jo, oni měli přímo napsanou smlouvu, kde je napsaný, že majitelem toho Lega je Brian. No ale ten nový šéf si řekl, fuck it, kámo, já tu smlouvu nepodepsal, já nemusím dodržovat, že absolutně nic. A pro Briana začalo peklo. Jo, Brian nejdřív jako spořádaný občan se celou situaci snažil řešit s majitelem obchodu. Podle Brianových slov on měl dojít do toho obchodu a být, že hej, tak co ty moje Lego sety, jak to vypadá? Lego sety? Jaký Lego sety? Já o ničem nevím. No, to byste ale měl vědět, pač já mám smlouvy, fotodůkazy i videodůkazy, že jsem vám to přinesl tady do obchodu. Takže buď mi to Lego dáte, nebo to budeme řešit soudně. Jo, což měl ten nový majitel poslouchat, následně měl překřížit ruce a říkat, hele, já vám řeknu, co se bude dít. Jo, pokud celou tu situaci budete chtít dát k soudu, tak já vám slibuju, že vás po tom soudu budeme tahat tak dlouho, že vám nezbydou absolutně žádný peníze. Lewis Hamilton vydal na YouTube video, jak jezdí s lowriderem. So it just depends how you want to roll that day. Take it for a spin. Oh, I'm down to go for a spin. From the depths of the sea, back to the block, Snoop Doggy Dogg, Monkey at the... Doba ledová. Určite poznáte tento track, ale teraz sa nejdeme baviť o tom, ale ideme sa baviť o tom, že vychádza 6, doba ledová, let's go. Mňa to nebaví tak už o 3, ale hele, vychádza, sme za to radi. Bude to sračka, to si povedzme na rovinu. Nové Scary Movie je právě venku v kinech, jestli už jste viděli, napište nám dolů do komentáři, co si o tom myslíte. Na Times Square jsem viděl nějaký videjka z Hotboxu. Pokémon a Lego oznamujú, že budú predĺžovať svoju kolaboráciu a máme sa dočkať veľa modelov, v ktorých bude figurovať tá ich nová Smart Brick, ktorá je úplne na piču, ale necháme to tak. Lionel Messi se právě dostal do klubu miliardářů. Držíme palečky, vítej v klubu mezi Ronaldem, Damson. Kdybyste chtěli homies, podílně na prodej. Já dostanu 10% navíc, když to koupíte, takže díky moc. Tak jo lidi, díky, že ste koukali tohle video a vidíme sa pri nejakých ďalších newskách alebo pri našich vlogoch z Prague for 20, ktoré, hlavne ten druhý, no na ten si počkajte, to máte čo čakať. Vojta, kedy to zastrihaš? Zítra? No tak bomba, díky, čus. Kámo, obrovská palice. Jdeme si pro ní. Čo?